Ikkene ami Kolormara tara group guribe, senotte amar MDC sir ebong se poredi Ju ju aa patturu turu bekkunore Chakma Times hoboro nalo toppettun. May 11 tarik, Dangu Doimoi Daveng, Advisor to the Chief Executive Member, CEM of the Chakma Autonomous District Council, CADC, Putsuri adamot huj bariye, je constituency gan nahi tar dokkine adamor manuchunoi mile para, se loge tarar development-o rayani sune para. Tare welcome janiyun adamor council staff-uni aro thagoyeguni phulot toraloi aa dangor ikko adamor jakkoi, jibit nahi Dangu Daveng aro adamor manuchuni hoda tulo para gocchun. Se hoda tulo para hola ba meeting-anot adamor manuchuni tara issue-gani mujunge ragiyun, jemon gom pot nei, electricity gome noi jana, aro hiyongor gom establishment nei guri obijog gollak. Ei se manuchchune je demand gocchon, tarare Dangu Davenge respond dide, ikko bottomane je CADC government age, BJP sorkare financial problems face gorer, jar karone hiju development adamotte guri no parer. Hintu te hoye jiddur pare ta pokkettun chesta guribo. Dangu Davenge announce gocche je nuo pottan construction obo, begor nuo dabi guriye Buddho mondir song jebo gurinei, jiyen nahi LAD fund-o maddome obo. Aro hoye LAD fund hom purileyo te nanan source-ottun at babinei ole je haman adot lobo sen poripunno guri dujei dibo. Sei meeting-anor jere Dangu Davenge Punnojyoti Buddho Vihar jiyen nahi development soler siyenit ekka berei selo. Ta loge somar elak PJVB Bihar Seva Committee Chairman Dangu Binod Bihari Chakma aro committee members, Putsuri aa Lokkisuri adamor council-o president-uni, local NGO gun aa adamor manuchchuni. Tar ei visit-tanot Dangu Davenge gaj lageye aro discussion gocche pottan hingi bej development guri para jai. Tar pore dino oktot Dangu Davenge Buddho Purnimat somar botti Punnojyotir puron Buddho Viharanot. Sei punno holabot Dangu hoye jiddur pare community development-otte aro Buddho dhormogan tige ragebatte chesta guribo aro sob somoi hamot lagi thebo. Aro hoye ta adammegunore je adamani nahi tar constituency bidire pore tarare Dangu egota oine thebatte hoye, Buddho dhormoganore tige ragebatte dedicated guri ham guribatte hoye, jahate Buddho dhormogan bajei ragi pari para aro promote guri pari para, egota oine adamor ridi sudom bajei ragebar. Sejendi bekkunore patturu turu janei Chakma Times nijor Times mone gurinei hojpana dinei lok duri thebar hojoli thelo. Mujungedi olode Putsuri adamot, jiyot nahi Lokkisuri aro Putsuri adamor je ekkan mondir udibatte jar, se jaganot mui lumo ecche. Te ecche mui ei mondir committee-r je ekko chairman age, tattun hoyekkan hoda parjar gurim. Accha, ang murimot ekkan ekko sin puri jai diben, jahate audience bekkune hobor pan ta nangan. Mo nangan olode Binod Bihari Chakma. Baba nangan olode Ruboti Mohan. Putsuri adam. Constituency olode Rengapti. Okay. Bolu mukka dangan. Nangan olode Doimoi. Accha, okay. Te ecche ei mondiran je tulo or, ani? Ei mondiran mane huttun tulo or ba hingurine tulo or, mane adammegune, parallegune mane hottoman support gotton, village council-e hottoman support gotton, te NGO gune hottoman support gotton, se belai ekka hobe ni please? Ama mondiran olode, iyen olode bekkune ami temmang gocchi. Village council hoite, NGO hoite, ama MDC hoite. Bekkune temmang guri erai. Te bekkune temmang guri ei jagagan ami baji loye. Ei jagagan bile ami henanye banebong. Te bekkune honde ami bekkune donate gurinei guri erai. Ami ei matto habibong. Te matto habiba judi, judi tenga poije judi aro ami bej oi, pottani banebong, pottani banebong ami jiddur pari. Ei ami post gari nei, ekkan tulibar moto senne aja agede ai. Accha, okay. Ei mondiran iyen suno jede olode hi Putsuri adamottun iyot transfer gora or ni? Te iyot transfer gotte do onek tenga poije jo lage ami hobor pei. Te tui hi mone goros mane jettoman nahi iye ekkan mondir ona usit mane public-or support dorkar hottoman age mone hor, hottoman lagibo mone hor? Public-or support dorkar. Age public-e support no gorile bana mondir committee-o hono bani no pare. Bana NGO-o hono bani no pare, bana MDC-o hono bani no pare. Iyot bek public-uno support lage. Mui aja gorong bek public-une iyot amare support don. Bekkune monojog dinei di ham gotton. Te jiyen lage, mondirotte jiyen lage siyen hono jone na no hon, bekkune don. Accha. Okay, te ei mondiro je jagagan tulor, iben honna dan gocche ba nahi? Iyen olode ei ijebot do BFDC jaga elo. Ei BFDC an sekke do 5 koti dam elo. Ei tammo side ai, ikkine olode BFDC neyo. Te senotte ami bekkune adamigune budget tuli de, onno jagani gele mane manjo jaga. Te sekke dong no dong goron. Te ami bekkune budget tuli de, BFDC jaga iyen council-e, mane council-e jodi hodayo, te je na no obo, iyen ami aja gurinei ei jagagan bajei. Accha, okay. Te arekkan olode pijedi guribar agede mor. Ami do hobor pei ekkunu nanan adamot, nanan jagat mane mondir tulo oroni. Te hodo somoy hoyekkani mondir bot jai, hitte karon olode public-or ba adamme paralle mane hono hissu sohojogita no pai oni. Te ei adaman, na, sorry, ei mondiran tegi ragibatte mane hi bebosta gora oi jahate iben dirgo gurinei tegi thai para? Ei mondiran tegi thaibatte ami bohut plan loyei. Plan loyei amar jemon amar MDC sabe do hodo sino tai. Ei do, ei jabot jidukko MDC olak. Hintu ta, Bhogobane ashirbad dok tara. Hintu tara ei mondiranot daniyo moddedi olode tara chesta guri agon ejo. Onyo onyo jone dile tarattun hom don. Te senotte edu public-une ami ekkene aim loyede olode ami ikko fund banebong. Se fund-ottun ami aste aste guri mondiran mane advance aro ni parinei se chestai ami thei jebongoi. Accha, okay. Te ekku arekkan last question agede olode hi, ami do hobor pei ekkunu hi honde ei mondirani do hoto bono bhikkhu ejon, te parbotto bhikkhu ejon, te plus hi honde idu Mizoramo bhikkhu agon. Te ei mondiran hi bono bhikkhu salebak nahi parbotto bhikkhu salebak nahi hi honde iye Mizoram bhikkhu salebak? Iyen olode Mizoram bhikkhu songho salebak. Ta under-e, Mizoram bhikkhu songho under-e. Okay. Mui ama Puchuri adammo bap-bei ma-bonunoi do ektal huji. Ekdom community spirit, community social service dibar tara ujjogi agon. Mor do senekke mondirot jogdan denagan ektal dab age. Te mo dabban puron guribatte adammegune ujjog guri. Tara initiative loyon, mor ikke bol dile yo. Te mo torobottun do mondiran udibatte sokkuno prochesta thebo. Jiddur pare sombol dinei je mondiran jiddur jadi pare gore tuli dena. Jehetu amar mondir ho dhormo ghor ho. Manujor mon chitto poriskar ragebatte iben ekkan daru. Somajot hamakkai lage. Onno negative energy manuchunore capture guri no paribar ini daru hamakkai lage. Dhormo service, social service, ei diyen jinis manujor unnoto obatte hamakkai podo obo. Te ei adamor unnoti ham, teyo mane sukte obo, hobor pelung je adam parale manuchunore ektal community service, social service-ot dibatte ektal ujjo guri jogdan goron.